Hello, babe. Bueno, hasta kita ahora en Labuan y en plat kita, dos motor yan plat ese día para daran kita. So ahora okay ang mga vehikulo para liya kita. Tulak niya? Are, kami na kami. Aba, grabe, bin terrible kasi kamino, binaalto kayo. Bye.